الرحيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Dengan mengucap alhamdulillah, geutanyoe sama-sama tapujoe Allah Subhanahu wa Taala. Juga sama-sama taberselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sekaligus kepada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian. Berikutnya, takzim, takrim, kemuliaan lôn tuan pada Yang Mulia gurée geutanyoe banmandum, Abi Tilung Angén, Walid Sirajuddin, gurée-gurée nyang laén, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, gurée-gurée majlis taklim, juga nyang geutanyoe muliakan Bapak Bupati dan seluruh jajaran pemerintahan daerah Kabupaten Aceh Utara, Bapak Kapolres, Bapak Dandim, juga kepada Ketua DPR, seluruh anggota DPR yang berhadir, istimewa kepada seluruh jamaah kaum mi, kaum ayah, majlis ilmu, majlis zikir nyang bak malam nyoe lewat sinar iman nyang na lam dada, sehingga geutanyoe tahadiri tempat nyang mulia nyoe untuk taikuti acara dalam rangka pelantikan Tastafi. Maka sebelum jih, geutanyoe sama-sama mengucap apresiasi bersama kepada pengurus Tastafi yang baru dilantik. Semoga beutôi-beutôi pengurus nyoe mengurus peue nyang ka ditugaskan, peue konsep nyang na di dalam Tastafi. Karena ka terbiasa geutanyoe, le talantik pengurus, kadang-kadang sibuk taurus pengurus, kon sibuk taurus urusan. Hana tatuho pengurus lé ho geuka. Ha. Dudoe watée pelantikan bubar sigoe teuk baru na lom. Nyan meunyoe atra meunan nyan dak ka biasa. Jadi hari ini Tastafi harus luar biasa. Benar-benar sebuah pergerakan dalam rangka melanjutkan misi Ahlussunnah wal Jamaah yang diwarisi oleh Rasulullah. Karena tanyoe tateupeue bahwa uroe nyoe geutanyoe udeb lam saboh zaman di mana arus kejahilan jauh lebih besar ketimbang dengan arus ilmu. Ilmu nyang diwarisi lé Rasulullah hana menjangkau ke semua lini. Sering tadeungoe bak perguruan tinggi di saat didaftar mahasiswa baru, 82% hana glah Al-Quran, nyan sering. Quran hana glah. Sementara ilmu fardhu ain nyang hana glah bisa tagambarkan. Meunyoe 82% di ukuran hana glah Al-Quran, mungkin hana jiôh kemungkinan 82% hana terjangkau ilmu fardhu ain dalam konsep dan versi Ahlussunnah wal Jamaah. Maka Tastafi, lagée nyang ka lheueh ikrar bunoe, melanjutkan Ahlussunnah wal Jamaah. Misi Ahlussunnah wal Jamaah. Peue seubeunajih Ahlussunnah wal Jamaah? Bahasa ringkas jih, mangat tamuphom, Ahlussunnah wal Jamaah adalah ureuëng nyang ikot Rasulullah dan sahabat, baik di dalam akidah, dalam sikap, dalam perilaku, di dalam semua aspek kehidupan. Imam Al-Ghazali di dalam kitab tasawuf membahas pakiban perilaku para sahabat yang dianjurkan oleh Rasulullah di dalam menjalani kehidupan apapun profesinya. Bentuk nyang ka neubangun lé Rasulullah, sikap, perilaku, serta prinsip, baik di dalam ketauhidan atau perilaku di dalam menjalani kehidupan, beusesuai lagée peue nyang ka lheueh neupeurunoe keu para sahabat lé Rasulullah. Atra nyan kheueh nyang peureulée harus berlanjut, bertahan, dan tersampaikan. Tanyoe tateupeue bahwa kebangkitan Rasulullah sebagai rasul nyang neuutus lé Allah kon jak halangi manusia untuk bék lé menjalani aktivitas kehidupan. Kon watée trok Rasulullah, ureuëng jak meu-ueh blang, nyoe hanjeuet lé jak meu-ueh, jak u seumeujid mandum-mandum hanjeuet lé jak u blang. Ureuëng beurakan berkeluarga untuk melanjutkan keturunan, nyoe ka jeuet piôh ka trok Rasul. Ureuëng meukat, geutham meukat ka trok Rasul. Hana. Kon nyan inti. Inti dari Ahlussunnah wal Jamaah nyang ka neubangun lé Rasulullah, silakan manusia menjalani semua aspek kehidupan, tetapi dengan syarat, dengan syarat lhée boh, lhée boh syarat. Bék gadôh lhée boh syarat. Nyoe nyang neubangun kepada para sahabat. Selalu lhée boh nilai harus terintegrasi di dalam mandum aspek kehidupan. Boh kehidupan pribadi, kehidupan rumah tangga, kehidupan sosial, ekonomi, dan semuanya harus na lhée boh nilai. Peue lhée boh nilai nyan? Pertama, pastikan di dalam sikap dan perilaku selalu adil. Meukat, ya meukat. Tapi adil, jangan zalim. Jeuet keu suami, silakan meukawen. Syarat suami nyang adil. Sidroe ureuëng inong ka jeuet keu istri, adil nyan kon cuma suami, istri juga harus adil. Pajan baru adil? Apabila mengetahui hukum dan aturan Allah, halal haram. Hukum haleue hareuem. Halal, memilih yang halal, bersikap yang halal, menjauhi haram, itulah adil. Melakukan yang haram, itu adalah kezaliman. Maka hinan peureulée geupeugét hukum aturan halal haram, maka hinan lahirlah istilah hukum fikah. Ulama menerjemahkan nilai-nilai halal haram nyang na lam Al-Quran, supaya manusia nyoe bisa mempraktekkan teuh nyang halal, menjauhkan nyang haram, maka di saat nyan manusia ka adil. Tanyoe sabé tadeungoe bak khutbah Jumat, "Innallaha ya'murukum bil adli." Adil. Pajan baru adil? Manusia itu sikap adil, beu teu'oh haleue hareuem lé. Pabila ileumé haleue hareuem nyoe hana trok, mereka akan cenderung menghalalkan segala cara. Meunyoe geumeukat asai na laba, masalah hareuem-hareuem hana muphom geuh nyan. Sah hana sah hana muphom geuh nyan. Mereka menjadi zalim di dalam perdagangan. Sidroe ureuëng meukawen hana geuteu'oh teuh haleue-hareuem nyang na bak suami, teuh sikap nyang halal, teuh sikap nyang haram, teuh nyang wajéb. Hana geuteupeue. Jadi hak dan kewajiban suami. Meukawen asai na sinyak mantong ka beureh. Meunyoe na sinyak barangkasoe jeuet, ya, awak nyoe nyang hana jai kula api jeuet, ya, nyang laôt jeuet. Malah cara awaknyan nyoe manök, awaknyan tu 12 boh tinggai manök. Kan nyan sekedar melanjutkan keturunan. Di situ ada halal haram. Maka perlu ilmu tentang hak dan kewajiban sidroe suami. Maka peureulée ileumé nyan nyang mandum dari Al-Quran. Meunan cit istri beuna ileumé. Maka nyoe keuh ileumé nyoe nyang supaya manusia bersikap adil, jangan zalim di dalam semua aspek. Nyoe nyang peureulée ileumé lé phon. Di saat ileumé nyoe ka na, barô geuteu'oh amalkan. Tapi meunyoe ileumé hana trok, pakriban taneuk amalkan, meutateupeue tan, hana taturi. Maka ini tugas tastafid. Ha. Uroe nyoe ramé hana muphom. Ureuëng chik, dan keuneuk peukawen aneuk, kadang-kadang sakét hana muphom. Iban sakét hana muphom, nyoe sinyak ka rayeuk. Nyoe tapeukawen ka na aneuk. Kawen nyoe. Tapi na pernah, hai nyak, kah ka jeuet keu lakoe, ka mita ileumé lé. Bék sampai kah ka tamong neuraka bak ka meulakoe. Jeuet keu lakoe. Nyang inong mita ileumé lé. Supaya bék tamong neuraka gara-gara jeuet keu suami. Jeuet keu istri. Pakon tamong lam neuraka? Gara-gara bersalah di saat lôn jeuet keu peurumoh. Padahai tugaih sidroe suami, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Selamatkan dirimu, selamatkan keluargamu dari api neraka. Tetapi tamong neuraka gara-gara salah ngon suami, tamong neuraka suami gara-gara salah ngon istri karena zalim. Hana ileumé teuntang nyan. Maka uroe nyoe takalon, manusia hebat pendidikan. Meunyoe sikula SD 6 thon. 6 thon nyan keu GA ya. Tri. Dan nyang umu ka 1000 thon teupeu, 6 thon nyan cukup le ka beh ya. Tambah SMP 3 thon. Tambah SMA 3 thon. Padum kah? 12 thon. 12 thon dididik. Apa sudah siap jadi seorang suami yang baik? 12 thon dididik. Apa sudah siap jadi istri yang baik? Di saat terjadi kehancuran rumah tangga, konflik rumah tangga, dipertanyakan, untuk apa pendidikan sebelum itu? Keupeue pendidikan? Oh hai, mangat na lapangan kerja. Nyan lapangan kerja pih hana teuntèe uroe nyoe. Lheueh tamat lagèe keurungkôh keunong tujoh, hana meuhot laju, hana mampu. Nyang kana hana meupat keureuja, nyang laén trok lom tiep thon. Cuma pakon seumangat, nyan lagèe seumangat ureueng blah buntut. Dikala ureueng keunong, nah. Nyang keunong cukup jai hana. Tapi han takalon nyang ureueng nyang ka abéh peue nyang na bak blah buntut. Tetapi kalau ureueng keunong jih, habéh péng ureueng laén ubé na bak kalau ureueng nyang keunong kuadroe jih. Akhirnya, dudoe hana meuhoreumat ileumèe nyan. Ijazah pih hana meuhoreumat. Kehidupan laén pih hana. Akhir jih beutôi-beutôi pendidikan hana berpengaruh untuk memperbaiki kehidupan dan persoalan yang dihadapi di dalam kehidupan. Lam Islam kon meunan. Uroe nyoe, nyoe tayue meuhafai. Peue tameuhafai teuma? Lheueh tahafai ka teuhoreumat. Akhlak hana gèt, karakter hana bèrèh. Lheueh tapeuhafai watèe trép hana diingat, ka tuwoe. Ijazah na, lapangan kerja tan. Akhir jih, keu donya tan, keu akhirat hana. Makanya tugas tasabi menjelaskan bak masyarakat. Teuh ileumèe nyang bermanfaat dunia dan akhirat. Teuh ileumèe nyang bermanfaat untuk mengatur dunia juga perlu. Maka di dalam fikah adalah ileumèe nyang geuatur supaya kehidupan nyoe teratur dan ternizam untuk memperbaiki akhirat. Nyan yang pertama, yaitu selalu bersikap adil. Pastikan adil. Bèk adil nyoe gèt geutanyoe dari seumeujid. Nyan seumeujid mandum ureueng gèt. Hai deungoe untuk kupiah bom sabah bak jaroe keu gèt mandum-mandum. Ci watèe tajok amanah. Watèe bak péng na gèt keu mantong. Nyang gèt watèe teungoh ikot tarekat nyang mandum gèt. Watèe tamong politik na gèt mantong. Watèe jeuet keu peumimpin na gèt mantong. Watèe tameukat, tausaha, tamita laba na gèt mantong. Maka nyoe keuh nyang geubangun lé Rasulullah. Bagaimana menjadi orang baik? Jadi, adil adalah salah satu ciri yang paling penting di dalam sikap Ahlussunnah wal Jamaah. Adil di mana saja. Yang kedua, ihsan. Ihsan adalah berbuat baik walaupun hana resiko di saat hana tapeubuet, tapi tetap peubuet. Hal-hal yang sunat untuk mencapai derajat yang tinggi di sisi Allah, untuk mendapat income pahala yang lebih, nyan harus lakukan. Maka na hukum-hukum hal-hal yang sunat untuk takarub kepada Allah. Peue mantong nyang na pahala, walaupun hana berdosa watèe tatinggai, tetap tapeubuet. Na buet nyang na pahala watèe tatinggai, walaupun hana berdosa watèe tapeubuet, tetap tatinggai. Selalu bersikap baik, itulah ihsan. Sehingga Allah akan membalas kebaikan, imbalan daripada sikap ihsan yang dilakukan lam donya nyoe. Mai sikap ihsan nyan pula teumeuji tok kan? Ureueng meukat jeuet geuibadat bak meukat. Sehingga takalon perilaku sahabat. Gobnyan geumeukat geumita rezeki, tetapi bak meukat nyan kon cuma rezeki donya nyang geumita, tapi rezeki akhirat. Geukalon ureueng gasien, dan jeuet geupeupré, geupeupré. Geukalon ureueng gasien, han geucok laba. Pakon geupeubuet nyan? Karena geumita pahala bak Allah, berbuat baik antar sesama. Itulah sikap muslim. Han geupeungeut gob. Hana manipulasi barang. Asli ngon hana asli beda. Kon kaya gobnyan karena carông bak peungeut gob. Hai na ureueng kaya gobnyan, pakon kaya, na keuseumpatan seumeungeue gobnyan. Meunyoe nyang laén pakon hana kaya, hana keuseumpatan seumeungeut. Meunyoe na keuseumpatan, seumeungeut cit. Man keu gob seumeungeut beungéh cit kaya. Tapi di tajok beungéh seumeungeut cit. Man baroekon gob kaya hana keuseumpatan ya. Yang jelas dia tidak dipastikan punya sikap baik. Maka nyoe nyang neubangun lé Rasulullah. Sehingga beutôi-beutôi jeuet akhlak generasi sahabat dan generasi awal, awal Islam. Tadi kan kedua, dua kan? Nyang keulhèe, syafaqah 'alad din. Nyoe sikap para sahabat nyang neubangun lé Rasulullah. Selalu menyayangi agama, membela agama, menyelamatkan agama, baik secara pribadi, secara kelompok, dalam semua aspek kehidupan yang dilakukan lé ureuëng Islam dan beriman demi untuk menyelamatkan agama. Peue mantong nyoe, geumita kekuasaan, kekuasaan nyan untuk kekuatan agama. Geumita harta, ekonomi gobnyan untuk kekuatan agama. Peue mantong nyang geupeubuet untuk kekuatan agama. Geupimpin rumoh tangga, rumoh tangga gobnyan menjadi rumoh tangga yang beragama. Sehingga lahir generasi pembela agama di dalam rumoh tangga nyan. Peue mantong nyang untuk menyelamatkan agama selalu geulakukan. Nyoe keuh sikap Ahlussunnah wal Jamaah. Ha, mampak geupeugah ata nyan lam kitab tasawuf. Saya teuh bayang tasawuf tentang boh musabah. Beutôi. Hana hanya tok surban. Hai penampilan jeuet. Tapi tasawuf di mana saja. Nunggu tasawuf, menurut tasawuf blang. Dari tanyoe hideh dan meuratéb. Watèe trok lam blang ka tacuri lam rumoh gob. Hai tabayeue, hai tabayeue ngon pala ratéb dosa cut gob. Na pahala dia tajak u blang. Dah adil, jangan melakukan yang haram bak tajak u blang. Meunan cit bak bertani, meunan cit semua aspek harus punya ilmu. Maka tugas tastafid semua lini kehidupan, siapa pun sampaikan ilmu sesuai dengan bidangnya selain daripada fardu ain. Nyoe nyang jeuet keu masalah. Mai tastafid nyoe. Akibat. Nyoe ka lheueh lantik bak nyoe. Nyoe lheueh nyoe peubuet. Nyang keu teuh barang hana kuteupue rot. Peubuet. Man kiban man hagi pakai nyoe. Lagèe tinggal dia maju. Kena lebuh hana benda lantik, hana lantik sabat. Buet sa awai ni. Cuma ya bobo stempel lah ke buet kena. Ya. Ya leubeh dayah, ya leubeh dayah. Ma uroe nyoe tamah stempel saboh teuk tastafid. Buet, buet kan. Meunyoe hanya dengan rutinitas, berarti nyoe hana masalah. Melakukan sebuah pergerakan lagèe nyoe tapeugah tastafid, teuntèe na sesuatu nyang gohlom talakukan, nyang harus talakukan. Peue nyang terlupakan baroekon nyang uroe nyoe taingat kembali. Peue nyang hana tapeubuet baroekon uroe nyoe tapeubuet kembali. Peue nyang salah baroekon inoe tapeubeutôi. Maka butuh sebuah pergerakan. Meunyoe hanya terbelenggu dengan rutinitas, nyang ka geugeusét lom jih. Salah pih geusét lom, nasib pih geusét lom, persoalan geusét lom. Maka nyoe nyang peureulèe lakukan bermacam kajian dan strategi dakwah. Rasulullah berhasil geudakwah karena cukup strategi. Tanyoe peureulèe ileumèe-ileumèe untuk strategi. Rasulullah kan ka geubri ileumèe tok. Pakon berhasil Rasulullah ureueng tamong Islam? Kan cuma karena ilmu pengetahuan Tetapi dari pribadi sikap Rasulullah. Trok bak sikap sosial Rasulullah yang membuat ureuëng Badui tamong Islam, ureuëng Arab tamong Islam. Bak ijak meujamé bak Rasulullah, ikala leupah gét akhlak Rasulullah. Geupeumulia perilaku Rasulullah keu ureuëng laén leupah menarik. Peumurah, ureuëng susah geubantu, jamé geupeumulia. Padahai nyang iwoe di gampông, hana peugah hayeue that iéleumé. Oh, gét Rasulullah. Hana tateumé ureuëng lagée nyan gét akhlak. Nyoe ka jeuet tatamong mandum di Islam. Takai tamong Islam. Ma ureuëng Badui nyan pih tapeurunoe muphom jih. Tapeugah bah iéleumé beuluwah-luwah, mumang jih. Tapi tertarik dengan yang lain, lé nyan tamong Islam. Karena sosial, maka uroe nyoe misi-misi musuh Islam untuk menghancurkan umat Islam kan lewat ilmu pengetahuan. Keuntok lewat ilmu pengetahuan. Meunyoe ini lawan ilmu Al-Quran, lheueh keu geutanyoe. Luwah ilmu. Tapi jak rot ureuëng gasien. Ha, radeh tamong. Itu pun si ureuëng nyan teungoh meularat keu péng. Nyoe trok ureuëng jak peugah fadilah seumayang duha. Kan nyan bu cot uroe hana meupat lom. Teungku, ya dah fadilah seumayang duha. Kan meunan, ilôn nyang mai di rumoh ka iwasiet limong macam, meusti macam mana dulu. Campli, breueh, eungkôt, ka mumang lom. Beurah jeuet teungku, lheueh hana tanyoe teuk seumayang duha. Kan halom deungoe teungku, halom tu'oh deungoe. Hai lom dah ulée. Sehingga na ngon lôn di daerah NTT, kai bujak di Rabi. Na saboh gampông, barokah na ureuëng Islam 70%. Uroe nyoe ka ureuëng Islam tinggai 30, ureuëng Kristen 70. Sehingga na sidroe geng nyang paling malém lam kawan nyan. Paling turuk inan, paling malém nyan. Geng nyan pih hana lé dakwah Islam. Seumayang hana lé, sapeue hana lé. Peugah lé ureuëng laén nyang ka teuma Kristen. Jangan lé tanyong, "Hai, ka teuma Kristen?" Ka ilôn hana. Mana seumayang lé? Mapakat. Banyak na Eropa ijo awak nyan lé. Susah beureukeun ka uroe nyoe teutangani. Man cara jih nyang keu bèk deuh jak u meuseujid. Ya. Termasuk dudoe berubah. Pakon berubah? Faktor ekonomi. Lheueh krisis ileumèe, krisis ekonomi nyoe bahaya. Tapi meunyoe hana krisis ileumèe, ada krisis ekonomi hana peue-peue. Nah, ureuëng dijak jak survei, jak bak peulacur, dikala, "Hai, kai pakon ka jeuet ka peubloe ie tuleueng keuh? Pakon meunan cara ka mita péng ngon ie tuleueng keuh?" Dudoe jaweueb lôn, hana lapangan kerja, wah susah that udeb. Peue beutôi nyan? Untuk jih beutôi. Sabab watèe tapareksa, ileumèe tan, didikan hana, tamah, gasien lom, lheueh gasien ileumèe, gasien iman, gasien harta, berbahaya. Maka ilèe phôn nyoe peureté tastafi nyoe peukaya ileumèe na peugah. Nyan lakèe péng bak kamoe nyang ka that. Hai, hai, meukeurot bungkaran. Nyoe ileumèe nyang peureulèe. Krisis ilmu pengetahuan. Ini tastafi pasukannya sudah pasti. Hai kureueng-kureueng ék peureulèe ngon kadang. Ha, nyang paleng leumoh lam kawan. Hana mungken meudroe hana geuteupeue na buku bonggong. Hana mungken. Yang kedua, masalah keuangan. Nyan nyang kaya-kaya beuteulibat di tastafi nyoe beuna bèk teupeue ileumèe cok. Ya. Nyoe ileumèe cok. Jadi na muka ileumèe hana ngon jak. Hana meunyoe. Jadi peugah acara tan péng. Jadi harus terlibat orang kaya. Ha. Makanya harus Ikuti konsep lagèe neupeugah lé Nabi. Pajan gèt donya nyoe? Gèt donya nyoe beuna peuet peukara. Pertama, ilmil ulama, adlil umara, sakhwatil aghniya, du'ail fuqara. Ileumèe lé phôn, ileumèe ulama. Nyang keudua, umara adil. Nyoe malam nyoe na umara, cék mat dan jajaran peumarentahan. Nyan gobnyan jeuet lakèe bantu gobnyan, tanyoe sumber bagi nyan. Pakai kekuasaan bagi nyan. Gobnyan pinoe, dari salah nyan inoe. Tu bak ureueng ikidèe batèe labu payah gak paroh lé gobnyan. Hai dah, hai dah bupati meunyoe lagèe nyan. Nyan kan meunoe nyoe, roh-roh nyoe, nyoe nyang trok-trok keunoe nyoe nyang seuiek-seuiek nyoe. Seuiek-seuiek. Nyang kleuet leubeh le daripada nyang seuiek. Uroe nyoe geutanyoe nyang seuiek nyoe, ci peuet seuiek nyang kleuet-kleuet jih dah. Maka inan teuneuk peuseuiek nyan, meunyoe hase ngon ileumèe ngon pèng. Teugurong-gurong bi kupi-kupi, pajoh mi-mi, dumpul lom pakai abeue. Nyoe kon. Geutanyoe lé jih bi mi geutanyoe, jih bayeue kupi geutanyoe, nyan tak pakat jih jak beuet. Nyan ka. Tanyoe pakai jih oleh. Maka peureulèe harta. Sakhwatil aghniya, sakhwa makna jih pakai harta bak jalan kebaikan. Meunyoe pakai harta kon bak jalan kebaikan, nyan kheun tabzir. Han tatem pakai bak jalan kebaikan, nyan kheun bakhil, kriet. Kiban jih beutôi sakhwah, makna jih seluruh kekuatan harta benar-benar sasarannya untuk kebaikan. Nyan ngon sakhwah maka gèt nyan. Lheueh nyan kekuasaan politik juga harus na kekuatan agama. Nyan harus perbaiki. Contohnya nyang calon-calon politik, termasuklah Abang Taufik, Teungku Akmal dalam politik. Nyan peugah, tapi ulôn tanyong bak nyan, peue ka cit péng nyang kana? Meunyoe gohlom siat dan kana, nyang peukaya roh inan, bèk roh kamoe tadi dukung-dukung. Tetapi meunyoe beutôi menjadi kekuatan agama, siapa pun dukung. Peureulèe tetapi peugah pencerahan, ladôm na peugah, bèk peugah-peugah politik. Hanjeuet peugah-peugah politik. Peue maksud hanjeuet peugah? Biarkan mereka jahil. Biarkan mereka melakukan kezaliman. Jangan ngomong, biarkan aja. Kekuatan politik menjadi kekuatan musuh Islam. Jangan ngomong, biarkan. Peue meunan? Nyoe pih payah peubeutôi lé Tastafi. Karena bunoe konsep Tastafi Ahlussunnah wal Jamaah. Politik itu harus adil, politik itu harus ihsan, politik itu harus syafaqah ala din. Itu bagaimana? Memang mengeksploitasi agama demi kepentingan politik yang jahil itu haram, nyan ka peubloe donya ngon akhirat. Tetapi hadir agama memperbaiki aspek politik dan aspek yang lain itu mendesak. Maka tak kalah tu ureueng nyoe. Kan alhamdulillah, peudeungoe bunoe Jokowi ka icok Ma'ruf Amin. Ya, jangan pergi nak gak ya. Hai gak ku, gara-gara dakwah-dakwah politik Islam ka payah cok. Gak ni. Hana jih ada paksa-paksa pikir di pun lagi teuma ureueng Islam pun paksa-paksa lé. Geudrop jilée, jeuet lamiet jilée, dudoe ka udeb-udeb lamiet Islam, dudoe umang geuh Islam nyoe hidup ilée. Artinya ada pengaruh, memperbaiki itu penting. Akhir jih, agama nyoe ka. Ha, arti jih beutôi-beutôi dengan keadilan umara, dengan sakhwah aghnia, dengan ilmunya para ulama, dan doa fukara, maka nanggroe nyoe gét. Cuman pakon umara nyoe adil, pajan umara nyoe adil? Apabila ilmu ulama tersampaikan ke umara. Tapi nyoe terbiarkan umara itu jahil, mereka tidak akan adil. Tabeuet ileumèe nyoe keudéh, tapi keudroe-droe TikTok idéh nyang tabeuet. Beuet leubeh keudroe-droe teubi-teubi. Ubé nyang kana-kana nyan. Nyang jeuet keu keuchik hana beuet, nyang jeuet keu Pak Camat hana beuet, nyang jeuet keu bupati hana beuet, nyang jeuet keu gubernur hana beuet. Keuneulheueh buet, watèe hana beuet mandum-mandum, cit hana ituri. Nyoe pajan adil, teuma. Cuma tanyoe teungku pih nyan donya mandum tapeugah. Ya, donya mandum. Hai nyoe keuh donya, tapi perbaiki dunia itu menjadi mazraah lil akhirah dengan terintegrasi lhèe boh nilai nyoe beuna bak ureueng nyan. Toh? Adil, ihsan, syafaqah 'alad din. Nyoe ileumèe nyoe nyang peureulèe sebarkan lé Tastafi. Trok ureueng meublang, hai Abu, hai Teungku, lôn nyoe lôn jak u blang. Watèe lôn jak u blang, seumaken lôn jak u blang, seumaken toe syeuruga kiban cara. Kiban cara jak u blang beujeuet jak u syeuruga. Kiban cara jak Meukah menjadi perjalanan ke syurga. Kiban cara peue ho nyang tajak menjadi perjalanan ke syurga, bèk perjalanan ke neraka. Pastikan tiga nilai itu ada. Untuk memastikan, cari ilmu. Ileumèe nyoe beuna. Mantong jeulaih, ya? Jeulaih dilapeh lé. Ya, cuba tanyong bak kiban ileumèe beukat. Nyoe tajak u blang beuadil. Hai lôn na kongsi. Nyoe pun payah peudong kusampaikan. Ha. Cuma ureueng untuk sampaikan ileumèe. Nyoe uroe nyoe meunyoe tapreh trok ureueng nyan jak beuet bak geutanyoe, nyan hana peue tapreh. Nyoe nyang trok-trok keunoe, nyang jeumeuet-jeumeuet nyoe si hana payah tayue pandingan jak keudroe kan. Inoe hana masalah ngon ureueng droe. Malam nyoe lôn neuk peubeuet ureueng droe. Ureueng droe si ureueng beuet-beuet, ma hana jak keunoe. Nyoe neupeugah nyoe droe nyoe, nyoe kiban cara ureueng hana jak beuet jih. Na pakai droe nyoe. Nyan bèk na peugah lom ngon droe nyoe. Na peugah bèk bupati ngon lôn hai tem jak hai ngon droe nyoe, pakai droe nyoe. Ha. Wah, kamoe teungku, teungku meunan lé. Idéh laloe idéh dayah. Ha, mungken meurayeuk masa boh nyan. Cuman malam nyoe, nyoe agèt. Droe jeuet agèt. Pulom dan nyoe ka teulheueh nyang pulom nyang jeuet le ka tuha-tuha tu. Le ka 40 thôn watèe lheueh. Ka ngeri udép. Hai kiban ngeri, tadeungoe na hadis Nabi neupeugah. Nyoe umu ka 40 thôn nyoe ka ngeri. Karena neupeugah lé Rasulullah, "Man jawaza arba'ina sanatan, wa lam yaghlab khairuhu syarrahu, falyatajahhaz ilan nar." Ureueng ka meulampau melewati umu 40 thôn, tetapi kebaikannya belum melebihi lebih banyak daripada kejahatannya, maka bersiap-siaplah ke neraka. Oh ma, mandum teumakot. Arti jih ka 40 thôn umu, ka lewat 40 thôn, kebaikan gohlom leubeh le dari kejahatan. Nyan ka bak ureueng, bak binéh ureueng neuraka tadong. Falyatajahhaz ilan nar. Maka uroe nyoe meunyoe ka teulat lagèe nyoe payah takarat tapeurama. Payah tamita cara, ta ka teulat. Kiban cara beumeukali-kali lipat ama. Cuman lôn kalon uroe nyoe hana cara laén meunyoe taandal taamai sidroe teutok, tabeuet droe teutok, tapeurama droe teutok. Tapi untuk efektif watèe, takejar watèe nyang singkat nyoe, cara nyang paleng ampuh uroe nyoe keu magen. Neuagen, neuagen keubaikan, neuagen ileumèe. Kiban cara nyoe uroe nyoe, beuna meuseureutoh droe teuk ureueng laén, itée peubuet keubaikan beugara-gara geutanyoe, pahala lagèe geubi keu ureueng nyan beugeubi keu geutanyoe. Nyang keu meunan cara jih, meuhai takarat lé, watèe geutanyoe maté bu udép amai. Geutanyoe si ka niet. Kiban. Pakat. Jadi bunoe kali pelantikan Tastafi. Ya. Maka inoe lôn lantik droeneuh mandum agen keubaikan. Resmi lôn lantik. Nyoe neueu ramé that ureueng han tem beuet nyan pakriban cara nyan beuna meusiploh droe beugara-gara droe jak beuet. Paleng kureueng, meuna 100 leubeh gèt lom. Keupeue? Ilôn target pahala. Karena di saat ureuëng nyang peubuet nyang geupeubuet, pahala nyang lagée neubi keu ureuëng nyan meunan 100% neubi keu geutanyoe lé Allah. "Man dalla ala khairin kafa'ili." Soe nyang peutunyok teuh keubaikan lagée tapeubuet. Maka laba geutanyoe mantong ramé that ureuëng gohlom tem. Laba kan? Artinya lahan kosong, lahan terlantar jai tham dah. Meunyoe taneuk garap, leupah luwah mantong. Nyang susah seumandum ka abéh ijak, hana pat tamagén lé. Maka laba merasa beruntung. Dan kalau ureuëng han tem jak beuet dum, alhamdulillah. Nyoe target tu. Bicara bilang garapan lom. Cakong. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Di saat nyoe tajak ureuëng nyan, sidroe geujak beuet. Setiap geujak nyan na pahala keu geutanyoe. Tajak ureuëng nyang geuamal lagée iéleumé nyang ka na nyan geubeuramal, tanyoe ka maté geuhnyan mantong geubeuramal, pahala trok sabe keu geutanyoe. Mana cara laén? Dan geutanyoe nyoe tapeubuet ibadat tiep-tiep tiga. Ha, tabeuet 3 minggu tiga. Tameuratéb nyan meunyoe na. Ya, lheueh seumayang. Ma ka kita preh teh gumpa. Ma geutan ni ju. Nyoe dah meupat, nyoe upah jimeut. Jadi, meukeubayu pat nanti, maka harus magée ureuëng. Dan beruntung. Di saat tamagée beruntung geutanyoe. Ureuëng nyang tajak lé geutanyoe juga beruntung geuh. Gara-gara lidah geutanyoe geuh nyang gak mita iéleumé, gara-gara lidah geutanyoe kembali kepada agama, gara-gara lidah geutanyoe geuh nyang beramal, ureuëng nyan beruntung, geutanyoe juga beruntung. Maka nyoe kheueh atra nyoe nyang peureulée lakukan, beucerdas untuk memperbanyak amal. Ha, mangkon neutem setuju lôn nanti kan? Setuju? Ha? Setuju teuma syurga? Setuju selamat dari neraka? Harus setuju yah lantik agen kebaikan. Payah neuduek, payah neudong, pakat ureuëng, pakat ureuëng. Neucatat sidroe bakal berhasil. Nyoe han seb lom baru sidroe. Waroe. Beuna lé dan ikhlas karena Allah. Beutôi-beutôi tapeuleumah bak Allah untuk mita pahala bak Allah, untuk mita ridha bak Allah. Nak seumeubeuet mandum-mandum teuh hase nyang seumeubeuet-seumeubeuet ka Nabi bah. Iron magen tau. Ileumé-ileumé gob, balée-balée gob, nyang seumeubeuet gob, tanyoe cocok pahala mantong. Pahala agen. Hai lagée agen moto, moto gob, ureuëng éh moto péng droe, nyan cocok pi dah. Kan? Bangkai gob, numpui gob, nyan cocok pi. Allah neupeugah cit, tapi pi hana koh-koh Allah 100%. Nyan ideh koh moto 10 ribée, bi 500 rupiah dah kan. Nyoe kon full. Maka untung na toko-toko empai tukang tumbuk-tumbuk, ya, don tukang magai. Ya. Ha, maka lam hal nyan, beuetlah. Ya, teumanyong, malam nyoe hana teumbeuet, peugah judul saja. Pastikan bahwa geutanyoe selalu bersikap adil, bersikap ihsan, bersikap menyayangi agama, menyelamatkan agama, apapun profesi, apapun bidang kehidupan yang geutanyoe jalani. Itulah Ahlussunnah wal Jamaah dan gaya Ahlussunnah wal Jamaah yang dibangun oleh Rasulullah sehingga menjadi generasi emas, generasi yang kuat, ha, generasi yang betul-betul berakhlak. Ha, uroe nyoe geutanyoe nyoe ka terlupakan. Ileumé Ahlussunnah wal Jamaah nyoe ka terlupakan. Ileumé lé nyang tameurunoe uroe nyoe si ileumé nyang hana tapaké pih dum. Malah takalon di nanggroe nyang non muslim, ka icok gaya ureuëng Islam jameun. Mungkin ramé ngon-ngon geutanyoe, uroe nyoe tinggai di daerah Skandinavia. Ha, Norwegia, Denmark, ya, dan Swedia. Jikalon ideh, watée takalon gaya iuroh nanggroe ideh, masyarakat ideh, lagée lam Islam. Mai meuiman lagée hana ileumé hana. Gak terurus. Coba ureuëng buta kerja. Ureuëng buta nyan ipaké asée untuk nyang intat ureuëng buta. Artinya dididi asée untuk nyang intat ureuëng buta. Di asèe nyan pèt trôh bak lampu mirah idong. Hai, Pak Yatim bahu ureueng buta, meunyoe bahu baju ka muphom moto-moto ureueng buta. Itu pudong di asèe nyan. Até jih trôh bak asèe lagèe ureueng. Ya. Nyang susah meunyoe ureueng lagèe asèe. Tapi gob asèe, beugöt lagèe ureueng. Ya. Kan cukup susah meunyoe ureueng-ureueng ka lagèe asèe. Nah, meunan kira-kira nyoe gambaran Ahlussunnah wal Jamaah nyang peureulèe perjuangkan dan tetap menjadi pasukan inti di Jaboe. Peue nyang jadi masalah? Ileumèe gohlom trôk jih nyan masalah bagi Tastafi. Singoh watèe kamoe reumpok mantong ramè ureueng jahé hana meukureueng lom, nyan jak tanyong bak peungurus Tastafi Jaboe. Jadi Pak Camat, Pak Bupati nyan tanyong di Pak nyan. Hai mantong gesa keu ureueng. Ho Tastafi. Jak tanyong geude. Hai ka lheueh lantik malam nyan. Mai kiban, pasti jaweueb lé ketua, pane na anggota berhalangan mandum. Jadi keuneuk leumput lantik pengurus berhalangan. Nyan insya Allah gagal. Ha, peugöt tim-tim halangan. Tapi-tapi halangan ni. Padahai ibu keuhalangan tidak menganggap penting. Nyang bèk peugah halangan ilôn. Ha, si. Nyan hana beutôi nyan. Nyoe tapi ilôn ha si sibuk nyoe sibuk jih. Nyang ibu hana beutôi. Yue jaweueb ibu beutôi ju dari bah-bah meunan. Peue nyang paléng beutôi jaweueb, hana lôn anggap penting. Nyan ka jujur.